Akan tatapi, dari pihak lain kami manampak bahwa ado samacam karinduan bagi sakalompok pamuda untuak mangatahui adat. Apo dan baa bana itu adat? Unsur apo nan mampatamukan pandang antaro moral Islam dan moral adat? Aponyo nan unik dan kanapo mangko populer sampai diteliti urang lua? Nyo mancari, mancari dan mancari. Dikakeh-kakehnyo abu angek nan indak barasok lai untuak manamukan api nan parnah nyalo dahulunyo. Dibaconyo buku tambo, alun abih salaman dilatakkannyo sabab isinyo batele-tele. Dibaliak-baliaknyo curito kaba, tarnyato bacaan anak SD. Diteliti buku nan lain, kaku dan dogmatis atau talampau formal kurang mandasar. Kamudian diajaknyo datuak-datuak berkonsultasi, ditanyo kian kamari, dibandiang, dianalisa, akhirnyo buntu. Sabab